Cuts and Curves, Subway y Botica na Medic ta presenta. Pa esnan ku ya ta den un fase avansá, un bida ku komplikashon di riñon e no ta nada fásil i un pashènt ta kompartí su eksperensia ku nos. Harvey ta un pashènt ku pa sinku aña largu ta tumando dialise, un kambio drástiko den su bida. Den mi kaso spesifik tabata ku mi haya dengue, anto bra dor esei mi no tabata sa ku mi tabata tin dengue, anto mi haya mai un deshidratashon. Anto bra ya e prome señal tabata ta ku kurpa ta kansa no, i tambe ku bo kurpa ta kuminsá retene vògt, bo pia ta hincha ku tur eseinan. Bai dòkter, anto e dòkter a konstatá ku ya ku mi mester wòrdu opgenomen pa motibu ku mi tin insufisiensia renal. Na momento ku el a haña sa, e mester a prosesá e idea ku su bida ta dependé di un mashin i ku mesora e mester a inisiá ku diálisis. Bon, e dialise ta tres bia pa siman. Oke, den mi kas e ta djaluna, djaranson ku djabièrnè. Anto obra ya den mi komienso pa adaptá pa mi situashon tabata mas o ménos un sinku ora na mashin. Anto ya aktualmente tòg el a baha. Komienso no ta fásil, ok. Na komienso di mes bo tin ku siña adaptá, bo tin ku siña komprendé pasobra di mes na un edat yòn. Bo sa e ta e ta e ta un tiki shocking i e informashon e tempu ei ku tabata tin efo no tabata muchu. Sa awendia bo ta mira tòg ku e informashon ta muchu mas i e ta un tabú efo. Una bes nan tene e palabra dialise praktikamente bo ta mitá morto. Anto bra esei no ta e kaso. Anto segun bo wòrdu informá i bo wòrdu guiá ora bo bin, kual ta hopi importante, e nursenan ta guiá bo, e nursenan ta duna bo informashon di kiko ta pasa i bo ta komprendé tambe ku e teknologia ta avansá no i bo ta wak tur e posibilidatnan ku tin ku ya bida no a kaba no. Anto e nan tòg bo ta kuminsá speransa ta kuminsá bin bèk i bo ta kuminsá komprendé ku ya bida no a kaba. Henter su bida a kambia i mester a adaptá den tur aspekto. Comienso mi ta bisa bo trobe e mester ta un caso cu bo mester a adapta y bo curpa tambe tin cu custuma bek no y segun nan ta dialisa bo y bo curpa ta custuma bo curpa ta ta adapta bek na na e manera cu bo mester si so na comienso tur cos ta mane bruha den bo curpa limitacion ya tin limitacion hopi bia den e parti di vooral si den caso di trabao den diferente bo bo estilo di bida tin cierto limitacionnan pero Tur kos ta depende kon bo ta advertá esei i kon den kaso di trabou kon bo ta yega na esei na akuerdo ku bo doño di trabou ku tur eseinan. Pero mi por bisa ku bo por hiba un bida relativamente bastante normal, simplemente teniendo kuenta di bèrdat ku bo líkido i bo kuminda. Malesa di riñon no tin restrinshon i por pasa ku nos tur, p'esei ta asina importante pa prevení. Semper bo bai bo dòkter pa pidié pa hasi tèst spesifik pa chèk kon bo e Toksikidat di bo den bo sanger ta. So tin hopi kasonan ku hopi bia den e kaso di di insufisiensia renal bo situashon ta ku bo rion por ta perdiendo funshonamentu pero bo e no ta na bo yun señal. Ok ta te ora ku e pèrdè den e kaso di di ora bo tin ku dialisá ta praktikamente 70% bo a pèrdè kaba di funshon di bo rionnan pa bo mester kuminsá dialisá. Dus bo por tin praktikamente 20% kaba ta dañá anto bo no ta sinti nada. Dus e ta importante pa bo pidi bo dòkter Pa hasi sierto tèstnan spesifik pa chèk kon e situashon di bo rion tambe ta. Tin kasonan ku hopi yòn, bo komprendé, hopi hende no ta kere. Tin kasonan di muchanan di binti aña ku ku ta bezig ta ta dialisando. Anto bra e dia ku ami a kuminsá, kual sinku aña pasá mi a kuminsá, a topa un persona so den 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 mi edat, mas o ménos den riba trinta aña. Y ya, lastimamente actualmente el a fallece caba. Pero den e temporada cu mi ta dialisando m'a mira realmente e edadnan baha hopi hopi specifico y e ta alarmante. Dus e ta hopi importante pa no pensa cu ta ora bo tin 70 aña of 80 aña e situacion ta por presenta. Pero e ta presenta awor aki hopi biaha mas tanto door di e situacion di manera y estilo di bida cu nos tin di come e tipo di cosnan cu. Ku eigenlijk bo ta kome tambe ku ta afektá na un edat hopi mas yòn.